Aus der pälzische Weltgeschicht, die pälzisch Kultur im Mittelalter vum Paul Münch. Was war in alte Zeite als e prächtig Lewe in de Palz. Do war die Palz en mächtige Staat un hot en Kurfürscht als gehat. Die Palz war domols mächtig groß un net en kleene Placke bloß. Die war so groß un breet un lang un is fascht uf kee Landkaart gang. Ich wollt, ich wär aus seller Zeit un net vun geschtern oder heit. Denn es is nimmi der alte Respekt, so wie mer'n frieher hot erweckt. So is mer neilich was passiert, des hot mich ferchterlich geniert. Im Wertshaus war en Tisch voll Preuße. Ich stell mich vor un hock mich bei se un fang so mit ne a se plaudre un red, wie mer so redt um Lautre, mei echti Pälzer Muttersproch, denn selle halt ich immer hoch. Uf emol merk ich, wie die lache un iwwer mich sich luschtig mache un heimlich unnerm Tisch sich stumpe, die miserable schlechte Lumpe. Do bin ich wild wor wie en Drache. Ruhig do mit eierm dumme Lache. Ehr meenen scheint's, die Pälzer Sproch steht eierm dumme Hochdeitsch noch? Pfui Deiwel, Hochdeitsch hot kee Kraft un hot kee Schmalz un hot keen Saft. Bei eich gebt's Wurst, bei uns gebt's Worscht. Bei eich gebt's Durst un mer hen Dorscht. Die Pälzer Sproch, des is die richtig. S Hochdeitsch is net halb so wichtig. Un hab mei Gläsel ausgepetzt, bezahlt, de Deckel ufgesetzt un bin dann mit verletzter Ehr enaus uf nimmi Wiederkehr. Jetzt froch ich eich, ihr liewe Leit, war des aach so in alter Zeit, dass mer en brave Pälzer Mann so mehr nix, der nix uze kann? Nee, des war ganz gewiss net so. Fer des war unsern Kurfürscht do. Wann der so eppes hätt geheert, do hätt er glei de Krieg erklärt. Drum hen die Pälzer seller Zeit noch mehr Respekt genoss wie heit. Aa wege annere Sache kann ich stolz sei als en Pälzer Mann. Die Wissenschafte un die Kunscht, die hen geblieht wie nirgends sunscht. Des leit halt so im Pälzer Blut, dass mer so Sache treiwe tut. In dere Universität, wo jetzt in Heidelberg noch steht, do kannscht de lerne, was de willscht, dass de dein Wissensdorscht dir stillscht. Lateinisch, Griechisch un Botanik, Hebräisch, Englisch un Mechanik, Franzesisch, Logik, Mathematik, Chemie, Philosophie, Physik un wie des Lumpezeich all heeßt, wo do als de Professer leest. Un grad so war's aach mit de Kunscht. Die war bei uns als hoch in Gunscht. Braucht mer bloß erumsegehe, was do fer schäne Baute stehe. Do sammelt sich als massenhaft des Künschtlervolk un guckt un gafft un zieht sei Skizzebuch eraus un benselt jetzt bis dort enaus un is ganz ferchterlich verwunnert, was mer vor fünf bis sechs Johrhunnert in unsre kunschtgeiebte Palz schun sellemols geleischt hen als. Mer sieht halt, schun in alter Zeit, do war mer in de Palz gescheit, un des hot bei uns Pälzer aa sich fortgeerbt bis heitzudag. Doch muss ich aa die Schatteseite verzehle vun de alte Zeite. Es is jo manches heit doch besser. Do waren uf de Berg noch Schlösser, do hen die Ritter drin gesess un hen getrunk un hen als gess, gesung, gekadelt un getrubelt un kolossal viel Geld verjubelt. Uf emol war noch all dem Spaß keen Penning Geld mehr in de Kass. Doch des war de Ritter schnuppe. Glei sin se fort mit ihre Truppe un hen des nächste Dorf geplündert un niemand hot se dra gehinnert. Dem eene hen die schlechte Dieb e fetti Kuh weggetribb, dem hen se e Fass Wei gestripst un hen sich eener ageschwipst. Die Hinkel, Schof, die Sei un Geese, die hen se fascht all mitgeh heeße. S Weißkraut, Wersching, Blumekohl, die hen se waggongweis gstohl. Beim Metzger hen die Mordshalunke die Wärscht gestrenzt un all die Schunke. Beim Bäcker sin se eigedrung un hen em all die Wärscht verschlung. Dann sin se noch ins Hinkelhaus un hewen do die Eier aus un hen se all eweggeschmuggelt, zum große Deel glei ausgesuckelt. Ach, liewer Gott, die arme Bauere, die kennen em jo heit noch daure. Es war halt doch e schlimmi Zeit fer unser Pälzer Bauersleit. Wie hot mer's heit doch so gemietlich. Heit lebt mer ruhig, still un friedlich un hockt im Winter hinnerm Ofe un raacht sein alte Tuwaksklobe un denkt sich dann im Stille als: Ich hab dich lieb, mei schäni Palz.